Ok, on va parler des thèmes ce soir. So les thèmes, y themau ni'n gorfod astudio am y tygau Ffrangeg. Bonjour, je m'appelle Madame Pritchard et l'objectif ce soir, c'est comment se préparer pour les examens. Donc, quels sont les thèmes? Voici les thèmes en anglais et en gallois, so en Saesneg ac en Gymraeg. Donc, il est important de se préparer à tous les sujets, so pob thema, et à tous les aspects, so pob fath o arholiad. Parler, siarad, écouter, gwrando, lire, darllen, et écrire, ysgrifennu. So fel ydych chi'n gwybod, bydd rhaid i chi gwneud arholiad llafar, gwrando, darllen ac ysgrifennu. So mae'n bwysig i paratoi am pob fath o arholiad a pob thema. So fel ydych chi'n gallu gweld, mae'r thema fel hunan a pherthnasoedd, etc. So beth dwi'n moyn gwneud heno yw mynd dros popeth i just rhoi syniadau i chi am pa fath o bethau ydych chi'n gallu gwneud i paratoi am yr arholiadau. Donc, les examens parler a llafar, un jeu de rôle, so chwarae rôl, une carte photo, so llun ar gerden, deux conversations, dau sgwrs. Am yr arholiad écouter, gwrando, une variété de tâches courtes, so bydd amrywiaeth o tasgau i gwneud, tasgau byr i gwneud am yr arholiad gwrando. Lire, darllen, une variété de tâches de lecture, so eto bydd amrywiaeth o tasgau byr i wneud yn yr arholiad darllen. Écrire, so ysgrifennu, bydd rhaid i chi ysgrifennu falle des phrases, so brawddegau. 50 mots, so 50 mots, 100 mots ou 150 mots. Donc, bydd rhaid i chi either ysgrifennu paragraff byr gyda 50 gair, 100 gair neu 150 gair. Okay? Mae'n dibynnu ar yr arholiad byddwch chi'n gwneud, either haen sylfaenol neu haen uwch. Okay? Felly, bydd rhaid i chi paratoi vocabulaire, geirfa, phrase et opinion, so brawddegau a barn, paragraff, so paragraffiau hefyd. So, que on peut faire pour se préparer? Beth ydyn ni'n gallu gwneud i paratoi? Apprendre le vocabulaire clé pour tous les sujets. Felly, y peth cyntaf yw i dysgu geirfa am pob thema. Écrire des phrases à différents temps, passé, présent, futur. Byddwch chi'n gallu ysgrifennu brawddegau, ac mae'n bwysig i dysgu brawddegau yn yr amser gorffennol, presennol ac yn y dyfodol hefyd. Donner des avis, so mae rhaid i chi rhoi barn, yn enwedig yn yr arholiad siarad ac ysgrifennu. Positif et négatif avec justification. Expliquer pourquoi. So mae'n really bwysig dych chi'n esbonio pam ti'n meddwl hwnna, pam ti'n hoffi rhywbeth, pam ti ddim yn hoffi rhywbeth, etc. A mae hwnna'n really, really bwysig. Répond aux questions. Bydd rhaid i chi ateb cwestiynau yn yr arholiad, obviously, pob arholiad, ond enwedig siarad ac ysgrifennu. Écrire des paragraphes avec des détails supplémentaires, so gwybodaeth ychwanegol, une variété de mots et des modèles de phrases. So bydd rhaid i chi defnyddio amrywiaeth o brawddegau, amrywiaeth o geirfa. Felly, rwy'n mynd i ffocysu heno ar trefnyddion gwybodaeth ar y wefan CBAC neu WJEC. So, maen nhw'n knowledge organisers, a ar y we, rydych chi'n gallu ffeindio nhw yn Gymraeg neu yn Saesneg. So, dwi wedi rhoi y links yma. So, os ydych chi'n lawrlwytho'r pwynt pŵer, ydych chi'n gallu clicio ar y links yna a mae'n mynd at y lle cywir ar y gwefan CBAC. So, sut i defnyddio nhw? Comment les utiliser? So, rydych chi'n gallu répondre aux questions suggérées. So,
bydd restr o'r cwestiynau ar pob thema. So i ymarfer, ydych chi'n gallu ateb nhw. Apprendre le vocabulaire, so dysgu y geirfa maen nhw'n rhoi ar y trefnyddion gwybodaeth. Pratiquer les temps, felly mae'n sort of weithiau mae'n yr amser gorffennol, weithiau mae'n amser presennol, weithiau mae'n amser dyfodol, amodol, etc. Réfléchir à la manière dont les sujets pourraient survenir lors de l'examen, par exemple, le jeu de rôle, l'examen écrit, l'examen d'écoute. So, ti'n gallu meddwl am pethau wahanol, dych chi'n gallu gwneud i paratoi am pethau wahanol am mhob arholiad. Enghraifft, la nourriture et les boissons, felly bwyd a diod, a maen nhw jyst yn enghreifftiau, syniadau, okay? Dydw i ddim yn gweithio am y cybac, am y WJC, so dydw i ddim yn paratoi am yr arholiad o gwbl, dwi'n jyst athrawes Ffrangeg, a dyna sut dwi'n credu ni'n gallu paratoi am yr arholiadau. So enghraifft, mon plat préféré, so ydych chi'n gallu disgrifio dy hoff bwyd, a dweud pam ydych chi'n hoffi fe os mae'n dda i chi iechyd, pwy sy'n coginio fe ac yn y blaen pryd ydych chi wedi bwyta fe wythnos diwethaf neu rhywbeth. Le dernier repas spécial que j'ai eu, donc beth oedd y sort of pryd o fwyd special ydych chi wedi cael, felly ti'n gallu dweud o mis Rhagfyr aethon ni i tu bwyty Sbaeneg am penblwydd y mam gi neu rhywbeth fel yna. Ond mae'n defnyddio'r amser gorffennol, so dyna pam mae'n bwysig. Amser presennol, y gorffennol. Mange tu sainement, so wyt ti'n bwyta'n iach, so ydych chi'n gallu esbonio pam neu pam lai. A ti'n gallu adio enghreifftiau fel beth bwytais ti ddoe neu rhywbeth fel yna. Qu'as-tu mangé hier? Donc mae hwnna eto yn yr amser gorffennol. Beth bwytais ti ddoe? Que vas-tu manger demain? So beth wyt ti'n mynd i bwyta yfory? And so mae hwnna'n amser dyfodol. Les aliments sains et malsains, so bwyd sy'n iachus neu ddim yn iachus, gyda enghreifftiau. A beth sy'n bwysig hefyd am y thema yma yw i meddwl am bwyd sy'n dod o Ffrainc. So, par exemple, le fromage, le camembert, le brie, etc. Bœuf bourguignon neu coq au vin, so croissant, so bwyd a diod sy'n dod o Ffrainc. Champagne a pethau fel na, you know. So mae hwnna yw enghraifft. So os ydych chi'n gallu sort of paratoi syniadau am bob thema, bydd hwnna'n helpu yn enwedig am yr arholiadau siarad ac ysgrifennu. Enghraifft arall, la santé et le bien-être, felly iechyd a ffitrwydd. So par exemple, comment pourrais-tu améliorer ta santé? So sut allet ti gwella dy iechyd. So wyt ti'n gallu gwneud mwy o chwaraeon, wyt ti'n gallu bwyta mwy o ffrwythau, yfed dŵr, pethau fel yna. Que penses-tu des personnes qui fument? So, yn y thema yma, bydd rhaid i chi siarad am chi, obviously, ond hefyd meddwl am pethau fel ysmygu, yfed alcohol a pethau fel yna hefyd. So mae cwestiwn yma yw, beth wyt ti'n meddwl am bobl sy'n ysmygu? So ti'n gallu rhoi barn a'n esbonio pam ti'n meddwl hwnna. Yr un nesaf, il est important d'être en forme parce que. So pam ydy'n bwysig i fod yn iachus? So mae'n bwysig am y iechyd ac yn y blaen. A unwaith eto, rhoi enghreifftiau. Qu'as-tu mangé hier? So unwaith eto, mae bwyd a diod yn gallu fod lan yn iechyd a ffitrwydd. So beth bwytais ti ddoe i fod yn iachus?
Quels sont les problèmes principaux de la santé? So, beth ydy'r problemau gyda iechyd ni'n gallu meddwl am, a beth ydych chi'n gallu gwneud I osgoi y problemau yma? And que fais-tu pour garder la forme? So, beth wyt ti'n gwneud I cadw'n heini, chwaraeon? And mae'n bwysig I ddweud, does dim rhaid I chi dweud y gwir. Fel arfer, dwi ddim yn hoffi celwydd, ond dwi'n dweud wrth fy disgyblion bod yn yr arholiad Ffrangeg a Sbaeneg, does dim rhaid I chi dweud y gwir. Mae'n bwysig I dweud beth ydych chi'n gallu dweud yn cywir. Yeah, so meddwl am syniadau, jyst dysgu nhw. So mae hwnna yw enghraifft arall. So, meddyliwch pa fathau eraill o gwestiynau y gallech chi paratoi ar eu cyfer. So, think about what are the types of questions you could prepare for yn yr arholiadau, okay? Mae hwnna dim ond enghreifftiau. Right, so, dyma enghraifft o'r knowledge organiser dwi wedi siarad amdano. Mae hyn yw hunan a pherthnasoedd, so yr un cyntaf. So, gallech chi fynd trwy bob pwnc ac ateb y cwestiynau a awgrymir. So, yma, ni'n cael parle-moi de ta famille, parle-moi de ton meilleur ami, et est-ce que tu t'entends mieux avec la famille ou avec des amis? A maen nhw'n lyflu oherwydd mae nhw wedi rhoi atebion hefyd I roi syniadau I chi. Okay? So, dyna'r peth cyntaf ydych chi'n gallu gwneud yw mynd trwy pob pwnc, pob thema ac ateb y cwestiynau maen nhw wedi rhoi. So, enghraifft, par exemple, parle-moi de ta famille. Dans ma famille, il y a 4 personnes, mon père, ma mère, mon frère et moi. J'ai aussi une petite chienne qui s'appelle Agnès. Elle est extrêmement adorable, bien sûr. J'aime bien passer du temps avec ma famille, surtout avec ma mère. Okay, so dyna enghraifft, dydy ddim yn ateb gorau ni'n gallu gwneud, ond mae'n just enghraifft am pa fath o pethau ni'n gallu ddweud. A mae'n lyflu, so I defnyddio amrywiaeth o eirfa a pethau fel extrêmement, surtout, bien sûr, wrth gwrs, a pethau fel na. A roedd yr ail cwestiwn yn parle-moi de ton meilleur ami, so dy ffrind gorau. Ma meilleure amie s'appelle Tom, il a les cheveux courts et il est très grand. So ti'n gallu disgrifio nhw. Jyst dim rhaid I chi, mae'n just enghraifft. So mae ganddo fe gwallt byr ac mae'n dal. Il aime jouer de la guitare. Nous ne nous disputons jamais, so ni byth yn agew car Tom est gentil et timide. On est pareil, on aime faire du vélo ensemble. So unwaith eto, ydych chi'n gallu gweld bod dwi wedi defnyddio amrywiaeth o strwythur I ddangos sgiliau wahanol. Okay? Ac y trydydd cwestiwn, est-ce que tu t'entends mieux avec ta famille ou avec tes amis? Ac mae rhaid fi ddweud bod ydych chi'n gallu pause y recordiad, os ydych chi moyn, a meddwl am eich ateb chi. Right, so beth byddech chi yn ysgrifennu os roeddech chi yn yr arholiad, okay? So dwi dim ond yn rhoi enghreifftiau. So os ydych chi mewn pause, mae hwnna'n ffain. Je dirais que je m'entends mieux avec ma famille. So je dirais que yn strwythur lyflu, mae brawddeg cychwyn fel byddwn ni'n ddweud, I would say that. Je m'entends mieux, so rwy'n dod ymlaen yn well gyda fy nheulu, mais j'aime passer du temps avec mes amis aussi. Malheureusement, yn anffodus, j'habite assez loin de mes amis, donc, felly, on ne se voit pas souvent le week-end. Quelquefois, weithiau, on va en ville ensemble ou au cinéma. Okay? Now, dwi'n just gweld nawr bod dwi ddim wedi defnyddio amseru yn yr atebion yma, a bydd well I defnyddio amrywiaeth. So, enghraifft, ti'n gallu dweud yma, est-ce que tu t'entends mieux avec ta famille? Dwi'n gallu ychwanegu,
par exemple, le week-end dernier, je suis allée au cinéma avec mes amis et on est allé à un restaurant italien après le film. So, ti'n gallu adio tenses wahanol hefyd. Neu, le week-end prochain, j'espère aller à la plage avec ma mère. Rhywbeth fel 'na, okay? So mae'n well I defnyddio amrywiaeth o amserau hefyd. Okay. Enghraifft arall, technoleg a cyfryngau cymdeithasol. So dyna'r y 3 cwestiwn yma ac atebion. So, qu'est-ce que tu aimes faire avec ton portable? Unwaith eto, ydych chi'n gallu pause cyn mae'r atebion yn dod I fyny. Bien sûr, j'aime jouer au jeu quelquefois, mais normalement, je l'utilise pour rester en contact avec ma famille ou mes amis. Je préfère WhatsApp parce que je peux parler aux plusieurs amis en même temps. Quelle technologie utilises-tu en général? J'utilise mon portable tous les jours, mais aussi j'utilise mon ordinateur pour faire mes devoirs. C'est très utile. Mon frère a un PS4 et je joue avec lui quelquefois. Et puis, quels sont les avantages de l'Internet? Il y a plusieurs avantages de l'Internet. Par exemple, c'est vraiment utile quand je fais mes devoirs. On peut trouver des faits sur n'importe quoi si on a besoin. Cependant, il y a aussi des inconvénients tels que la cyberintimidation. So, beth yw mae'n yma yn y gwyrdd? Mae'n gofyn am fanteision, ond hefyd, dych chi dal yn gallu rhoi anfanteision hefyd. Okay? Ac unwaith eto, dwi ddim wedi defnyddio amrywiaeth o amserau yma, ond dych chi'n gallu adio fel am yr ail cwestiwn. Par exemple, hier, j'ai fait mes devoirs d'histoire sur mon ordinateur, ou quelque chose fel, quelque chose comme ça. So ti'n gallu just defnyddio tenses hefyd. Demain, yfory, je vais téléphoner à ma grand-mère qui habite en Australie. Rhywbeth fel 'na, okay? So mae hwnna yw'r ail enghraifft. So, comment peut-on les utiliser autrement? So, beth arall ydyn ni'n gallu gwneud gyda y Knowledge Organiser? So, regardons. So, mae un cyntaf, fel ni wedi gweld, yw hunan a pherthnasoedd. So, dyna fe. So, edrychwch at beth maen nhw'n cael, a ti'n gallu lawlwytho nhw o'r wefan Cibac. So, mae'n bwysig I wella dy gramadeg. So, yma, dych chi'n cael ansoddeiriau meddiannol, mon ma me, ton ta te, son sa se, etc. So, ti'n gallu ymarfer hwnna. So, siarad am teulu, ffrindiau a pherthnasoedd. Okay? So, mae'n bwysig iawn bod mae hunan a pherthnasoedd, mae perthnasoedd yn bwysig iawn yn y thema yma. A sut wyt ti'n dod ymlaen gyda nhw, gyda dy ffrindiau, gyda dy teulu. And dych chi'n gallu siarad am ffasiwn hefyd a pha fath o ddillad rwyt ti'n hoffi gwisgo. Okay? So maen nhw'n rhoi diwylliant enwogion, problemau pobl ifanc. So maen nhw'n rhoi syniadau yma o pethau dych chi'n gallu adolygu a paratoi. So beth dwi'n mynd I gwneud nawr yw rwy'n mynd I mynd dros pob thema, jyst I ddangos syniadau. Os oes cwestiynau, dych chi please ysgrifennu nhw yn yr holi ac ateb ar y tîm, okay? A byddwn ni'n trio ateb y cwestiynau. So, technoleg a chyfryngau cymdeithasol, enghraifft, dysgu y geirfa penodol. So, Mae nhw'n gallu fod yn anheriol, so ti'n gallu creu flashcards, a neu ydych chi'n gallu mynd ar y we, mae pethau fel, dwi wedi anghofio nawr, ni'n defnyddio fe'n aml, ond jyst I adolygu geirfa, mae llawer o sites ar y we ydych chi'n gallu defnyddio.
Manteision ac anfanteision o technoleg cyfryngau cymdeithasol gyda ansoddeiriau a rhesymau i gyfiawnhau. So justify pam dych chi'n meddwl hwnna, okay? A mae berfau yma, so mae nhw'n really defnyddiol, dwi'n credu. So adolygu amser presennol yma, so jouer nhw'n cael, so ia a ia a'n ari, mas fy berfau sy'n gorffen gyda e. So dych chi'n gallu gwneud hwnna. A wedyn iechyd a ffitrwydd corfforol, so dyna yr un yma. So ni'n cael, bydd rhaid i ti siarad am cadw'n heini, salwch, cyffuriau, alcohol, ysmygu. So mae'r thema yma'n eitha fawr. So mae llawer o pethau dych chi'n gallu paratoi. Unwaith eto, maen nhw'n rhoi berfau sy'n really defnyddiol yma. Par exemple, evite, osgoi. So mae'r berfau sy'n really gallu helpu chi i paratoi am y thema yma. So bydd rhaid i chi paratoi nhw. Beth arall ni'n cael? Defnyddio ymadroddion allweddol fel il est important de, etc. i ateb y cwestiynau. So ydych chi'n gallu cael y 3 cwestiwn yma gyda'r atebion sy'n really defnyddiol. A ni'n cael brawddegau negyddol, ne jamais, ne rien, ne que, ne pas, ne personne, ne plus. So byddwch chi'n gallu defnyddio nhw i creu brawddegau negyddol. Bydd rhaid i chi dangos yr arholiadwyr bod ydych chi'n cael sgiliau wahanol, ydych chi'n gallu defnyddio amrywiaeth o brawddegau, gramadeg, strwythau, etc. A wedyn yma, ydych chi'n cael cyfeiriadau amser. So, if I take this back, so par exemple, chaque jour, déjà, de temps en temps, normalement. A dydy ddim yn dweud bod ydych chi dim ond yn gallu defnyddio nhw yn y thema yma, ond os ydych chi wedi dysgu nhw, ydych chi'n gallu defnyddio y pethau yma am hob thema. So enghraifft technoleg, ydych chi'n gallu dweud normalement, j'utilise mon portable pour bla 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 bla, ou bwyda diod, le week-end dernier, j'ai mangé, bla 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 bla, bwytais i. Gyda de temps en temps, je joue au foot avec ma famille, etc. Right? So ydych chi'n gallu defnyddio nhw am hob thema, nid jyst yn y thema ble ydych chi'n ffeindio nhw. A wedyn unwaith eto, ydych chi'n cael y geirfa yma i'ch helpu chi. Okay. Adloniant a hamdden, le divertissement et les loisirs. So, maen nhw'n rhoi yma pwyntiau allweddol, so cerddoriaeth, cinema, theatr, darllen, teledu, siopa, bwyta allan. O gosh, mae llawer o pethau ydych chi'n gallu paratoi. Unwaith eto, mae'n cwestiynau. Cofia bydd rhaid i ti siarad neu ysgrifennu yn yr amser gorffennol, presennol ac yn y dyfodol. So, maen nhw'n gofyn yma, qu'est-ce que tu as fait le week-end dernier? So, beth wnes ti dros y penwythnos diwethaf? Neu qu'est-ce que tu feras le week-end? So, le week-end prochain, beth bydda ti'n gwneud dros y penwythnos nesaf? Okay? So, meddwl am y tenses, am hob thema, bydd rhaid i chi defnyddio y gorffennol, presennol ac y dyfodol. A pan dwi'n dweud gorffennol, hefyd mae'n le passé composé, l'imparfait, etc. Okay? Y dyfodol, yr amodol, so amrywiaeth o tenses. Meddwl am, mae enghraifft nawr, okay? Dim ond enghraifft, meddwl am dy hoff llyfr, y ffilm diwethaf, welsoch chi, cyngerdd hoffech chi a'i fynychu, so mae hwnna'n amser presennol, gorffennol, dyfodol. So meddwl am, beth ydyn nhw'n gallu gofyn i fi yn y thema yma, a paratoi paragraff am amrywiaeth o pethau, okay?
os wyt ti'n chwarae offeren, enghraifft, dwi'n gallu gweld offerynnau cerddol yna. Wedyn, bwyd a diod. La nourriture et les boissons. So, cofiwch na bydd rhaid i chi meddwl am bwyd a diod sy'n dod o Ffrainc hefyd. Mae Ffrainc yn enwog am gwin, orangina, dwi ddim yn siŵr os ydych chi wedi yfed hwnna, fromage, caws, a pethau fel na, So, dyna'r un am bwyd a diod. So, geirfa, bydd rhaid i chi dysgu bwyd, obviously, a bwyd sy'n benodol i Ffrainc. Beth sy'n iach yn afiach, mae hwnna'n really bwysig hefyd. Bwyta mewn bwyty, y pryd arbennig olaf a gewsoch, neu archebu bwyd yn y chwarae rôl. So, obviously, meddwl am yr arholiad gwrando, yr arholiad darllen, yr arholiad ysgrifennu, yr arholiad llafar. So, yn y chwarae rôl efallai, bydd rhaid i chi gwneud chwarae rôl am archebu bwyd. So, je voudrais une pizza, o quelque chose comme ça, a gofyn am y pris ac yn y blaen. So, meddwl am pob math o pethau ydych chi'n gallu, maen nhw'n gallu gofyn i chi gwneud. Les fêtes et les célébrations, so gwyliau a dathliadau. So mae hwnna'n eitha heriol oherwydd mae rhaid i chi dysgu am y gwyliau Ffrangeg, y dathliadau Ffrangeg, So mae'n geirfa really bwysig. Geiriau cwestiynau, obviously mae nhw'n really bwysig am yr arholiadau gwrando a darllen, oherwydd os mae'r cwestiwn yn Ffrangeg, bydd rhaid i chi deall beth nhw'n gofyn i chi. Yn yr arholiad llafar wrth gwrs am y chwarae rôl, yn enwedig, ac yn y sgwrs, cos bydd yr athrawon, bydd eich athro chi, athrawes chi, yn gofyn i chi cwestiynau, so mae'n bwysig ydych chi'n gallu deall beth mae neu hi yn gofyn i chi. Ac yn yr arholiad ysgrifennu hefyd, bydd rhaid i chi deall beth nhw'n gofyn i chi gwneud. A mae tipyn bach am yr amser dyfodol, so mae'n dangos chi sut i creu yr amser dyfodol. Eto, mae'n berfau irregla, afreolaidd, berfau afreolaidd, irregla verbs hefyd. Cwestiynau eto. So, yma ti'n gallu gweld presennol, perffaith, amherffaith, dyfodol. So, mae nhw'n really bwysig. Berfau eto. A wedyn, ardaloedd lleol o ddiddordeb. So, les zones d'intérêt local. So, yma bydd rhaid i chi meddwl, obviously, o Gymru, eich ardal chi, ble ydych chi'n byw. Ond hefyd, Ffrainc, so meddwl am Ffrainc hefyd, A ydych chi'n gallu cymharu nhw efallai, siarad o ble ydych chi wedi bod, so os ydych chi wedi bod ar wyliau i Ffrainc, ydych chi'n gallu siarad am hwnna hefyd, ond I suppose yn enwedig ble ydych chi'n byw yn Cymru. A i dwristiaid a phobl leol, so meddwl am eich ardal chi ar gyfer twristiaid, so beth sydd yna am bobl sy'n dod ar wyliau i Cymru, ond hefyd am bobl sy'n byw yn yr ardal. So, manteision ac anfanteision o byw yna, etc. Mae'r cwestiynau yma, mae'r bocs melyn yn dangos pwyntiau allweddol eto. Datblygu banc o ansoddeiriau. So, obviously, bydd rhaid i chi dysgu ansoddeiriau wahanol am bob thema, ond mae rhai ydych chi'n gallu defnyddio am themau wahanol. So, enghraifft, dim odau, ydych chi'n gallu siarad am ble ydych chi'n byw, obviously, ond hefyd ydych chi'n gallu siarad am dillad, ysgol, athrawon,
rhieni efallai. So, dych chi'n gallu defnyddio y ansoddeiriau am themau wahanol, ond mae'n bwysig i cael banc o ansoddeiriau i ddefnyddio, i esbonio pam dych chi'n meddwl rhywbeth, etc. So, pwyntiau cadarnhaol a negyddol am ble ydych chi'n byw. Ac yw'r amser amherffaith yma. So dyna'r endings, y diweddglo amherffaith, ac mae berf être, sef afreolaidd, irregular. Teithio a thrafnidiaeth, so les voyages et le transport. So cofiwch fod y pynciau'n cysylltiedig ac yn gorgyffwrdd. So mae nhw'n overlap, basically. So teithio a thrafnidiaeth, dych chi'n gallu meddwl am gwyliau, dych chi'n gallu meddwl am mynd i'r ysgol, yr ardal leol, so sut ydych chi'n teithio yn eich ardal leol chi, dych chi'n gallu meddwl am yr amgylchedd, environment. So mae'r thema yn helpu eich gilydd. So dych chi'n gallu cymysgu nhw gyda'n gilydd i'ch helpu chi. Bydd y rhain yn bwysig, efallai bydden nhw'n defnyddiol ar gyfer y chwarae rôl, efallai. Gewn ni weld am yr arholiad gwrando, am yr arholiad darllen, am popeth, really. A wedyn amser gorffennol perffaith gyda avoir. Donc, fel j'ai réservé, j'ai fini, j'ai répondu. So gan defnyddio'r berf avoir gyda'r perffaith. Beth arall yn ni'n cael? There we are. Pwyntiau allweneddol. Mae nhw'n rili defnyddiol. Gofyn am gyfarwyddiadau. So, à côté de, à gauche, à droite, etc. So, mae nhw'n rili defnyddiol. A mae nhw'n defnyddiol iawn os ydych chi'n mynd ar wyliau Ffrainc hefyd, os ydych chi ar goll. Ffrainc a gwledydd Ffrangeg a iaith, so la France et les pays francophones. So bydd rhaid i chi dysgu am Ffrainc a gwledydd ble maen nhw'n siarad Ffrangeg. So fallai dysgu cwbl o ffeithiau dych chi'n gallu defnyddio yn yr arholiad. So dyma ymadroddion defnyddiol. Maen nhw'n really defnyddiol. Ni wedi gweld a gauche a droite just now gyda teithio ac thrafnidiaeth. So dych chi'n gallu gweld bod mae nhw yn overlap yn aml. Geirfa yma, cwestiynau, yr amser perffaith eto. So mwy o gyda être. So mwy o enghreifftiau yma. Gallai'r tywydd fod yn defnyddiol ar gyfer sawl pwnc. So gwyliau yr ardal lleol efallai, oherwydd mae hi bwrw glew yn aml yng Nghymru. Dych chi'n gallu dweud hwnna. I dysgwch rai tirnodau enwog, dinasoedd y gallech chi'n siarad amdanynt os gofynnir i chi. So mae hwnna'n really bwysig. Gwyliau a thwristiaeth, so les vacances et le tourisme. Fel arfer mae'n pwnc hawsach i siarad amdano, dwi'n credu. So, mae hwnna'n really bwysig. Sut i ddweud yn Ffrangeg? So ong, a cofiwch mae'n a gyda acen os ydych chi'n defnyddio dinas fel à Paris, à Londres, à Cardiff, etc. So mae'n bwysig i dysgu hwnna, mae'n really defnyddiol. Paratowch ar gyfer gwyliau'r gorffennol, y dyfodol a gwyliau delfrydol, so your ideal holidays hefyd, yn ogystal â pha fath o wyliau sydd orau genwch, so yn yr amser presennol. So normalement, je préfère passer les vacances au Pays de Galles parce que bla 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 bla, mais l'année dernière, je suis allée bla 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 bla, où j'ai passé mes vacances, et puis comme vacances idéales, j'aimerais aller ou j'aimerais visiter
I don't know, l'Italie parce que j'adore la cuisine italienne, right? So meddwl am pob fath o amser ydych chi'n gallu defnyddio. Manteision ac anfanteision twristiaeth. So mae'n bwysig oherwydd yr arian, ond mae anfanteision hefyd. So meddwl am pethau fel na yn y thema yma. OK, amgylchedd, l'environnement. So weithiau mae thema yma yn gallu fod yn eitha heriol. So mae'r un yma'n edrych tipyn bach yn wahanol, dwi ddim yn siŵr pam, ond mae'n dal yn obviously defnyddiol iawn i chi. So geirfa, a mae geirfa yn really bwysig yn y thema yma wrth gwrs, oherwydd dydy e ddim yn hawdd, ond mae'n bwysig i dysgu fe. Datblygu fan fwy cymhell. So yma, ydych chi'n gallu really meddwl am complex language, complex ideas, ydych chi'n gallu defnyddio i really show off eich iaith Ffrangeg. Beth ydych chi'n ei wneud i helpu, beth ddylech chi ei wneud, so conditional tense yna, eto datblygwch amserau amrywiol, okay? So mae'n wastad yn bwysig, mae cwestiynau yma i'ch helpu chi, ond siarad am beth wnes ti ddoe i helpu, beth byddwch chi'n gwneud yfory i helpu, ac yn y blaen. Materion cymdeithasol neu problem sosio, ac unwaith eto, mae'r disgyblion fel arfer yn ffeindio'r thema yma yn heriol, so mae'n bwysig i paratoi llawer amdano fe. So ni'n cael dysgwrs yr eirfa hon unwaith eto, am adroddion defnyddiol ychwanegol, so fel on faisant ce qui m'inquiète, ce qui me fâche, il faut, j'ai l'intention de, etc. So maen nhw'n really defnyddiol. Yn enwedig am yr sain, am yr haen uwch, okay? Mae'n really bwysig am yr haen uwch. O, ydych chi'n gallu gweld yma enghreifftiau o'r presennol dibynnol, a mae hwnna'n eitha anodd, ond os ydych chi'n gallu defnyddio, byddwch chi'n really dangos sut mor dda ydych chi, okay? Unwaith eto meddyliwch am yr hyn y gallwn ni'n gallech chi ei wneud i'ch helpu'r problemau cymdeithasol. Ni bron yna, guys, ni bron yna. Bwyd ac astudiaethau ysgol, so la vie et les études scolaires. Yn fy marn i, mae thema yma yn hawsach oherwydd siŵr o fod i chi wedi gwneud yn blwyddyn 7 neu 8. So falle ydych chi'n gwybod llawer o pynciau ac ansoddeiriau yn barod. Ydych chi'n gallu meddwl am rheolau, so fel il ne faut pas, il est interdit de, il est nécessaire de, etc. Sut i ddweud, mae'n sillafu yna, sut i ddweud yr amser yn Ffrangeg, mae hwnna'n bwysig, mae hwnna'n rili defnyddiol. Ystyriwch brif thema i'r pwnc hwn, eich barn chi amdanynt, mae'n rhestr yma. Okay, so mae hwnna yw School College Life, a now studies, astudiaeth ysgol coleg. So mae llawer o cwestiynau yma, ydych chi'n gallu paratoi. Llawer o farn ar y pwnc hwn, cofiwch ei hehangu a'i cyfiawnhau. So mae'n bwysig i ddweud pam ydych chi'n meddwl hwnna. So, oh gosh, sorry, mae hwnna'n yn Sbaeneg, sorry, ond mae'r un Ffrangeg ar y we, so dwi'n sori am hwnna. Mae'r un Ffrangeg ar y we hefyd, so please ffeindio nhw ar y wefan Cebac. Sgiliau a rhinweddau personol, so les compétences et les qualités personnelles. Ac unwaith eto, mae'r thema yma yn cysylltu gyda'n gilydd. So, post-16 ac yn y blaen, byddwch chi'n gweld nawr. O dia.
Sori, unwaith eto, dwi ddim wedi newid nhw i'r un Ffrangeg. Really sori, dwi'n ofnadwy. Ond maen nhw I gyd ar y we. A gobeithio nawr, ydych chi'n cael y gist. O dyna'r un yn Saesneg. Gobeithio nawr, ydych chi'n cael y gist o beth ydych chi'n gorfod gwneud I paratoi bob un. So mae'n rhestr o berfau, unwaith eto berfau defnyddiol, mae cwestiynau yma, pluperfect tense, os ydych chi'n really moyn show off eich sgiliau, ieithoedd, geirfa bwysig, so bydden nhw'n really defnyddiol. Astudiaeth ôl 16, les études après 16 ans, so ydych chi'n cael geirfa allweddol yma. So bydd rhaid I chi siarad falle am work experience hefyd, os ydych chi wedi cael swydd rhan amser. Mae'n gallu fod yn y chwarae rôl neu arholiad ysgrifenedig, cysylltu gyda'r sgiliau a rhyngweddau personol. Yeah. So cysylltu nhw gyda'n gilydd, okay? Cysyllteiriau defnyddiol, so ni'n cael lorsque, parce que, peut-être, plus tard, etc. Maen nhw'n really defnyddiol I chi. Yn cofiwch, does dim rhaid I chi dweud y gwir. Dych chi'n gallu gwaed bod ych chi'n gweithio rhan amser a bob dydd Sadwrn, ond dim ots os dych chi ddim yn, dych chi dal yn gallu dweud e. A cynlluniau gyrfa les intentions de carrière, so unwaith eto ni'n cael pwyntiau I ystyried, gwnewch yn siŵr eich bod yn dysgu amrywiaeth o swyddi gan y gallant ymddangos mewn unrhyw agwedd ar yr arholiadau. Efallai bydden nhw yn yr arholiad gwrando, darllen, yn y chwarae rôl, yn yr arholiad ysgrifenedig, etc. Meddyliwch am astudiaethau yn y dyfodol, swydd, ble byddwch chi'n byw, os hoffech chi'n briodi, etc. Dwi'n gweld yma ydych chi'n cael y C amser presennol, so os rwy'n gwneud rhywbeth. Meddwl am adroddion defnyddiol I baratoi ymlaen llaw. Mae hwnna'n really defnyddiol I wneud. Ac wedyn cyflogaeth, so l'emploi, a beth yw manteision ac anfanteision cael swydd rhan amser, profiad gwaith, sori, gyda I dot yna. Does dim rhaid I chi ddweud y gwir, gallech chi ddyfeisio swydd rhan amser, esgus. Mae rhifau yn bwysig iawn, yn enwedig am yr arholiad darllen a gwrando, so please dysgu y rhifau, maen nhw'n really bwysig. A au revoir, gobeithio ydych chi wedi mwynhau hwnna. Sori am y rhain sydd oedd yn Sbaeneg, ond maen nhw I gyd ar y we, so ydych chi'n gallu mynd yn ôl at y link, a ydych chi'n gallu clicio ar y link a ffindio nhw I gyd ar y gwefan Cybac. Ac yn fy marn I, maen nhw'n really bwysig. A os ydych chi moyn, ydych chi'n gallu creu rhain ar eich ben eich hun. So ydych chi'n gallu creu rhain newydd I helpu chi paratoi am yr arholiadau. So pob lwc I chi gyd gyda'r arholiadau a welwch chi y tro nesaf.